Ko na mauri, rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Memen Boi Kawai. E a tia te tautaeka ni Kiribati ni kamatoa reitakina ma te tautaeka ni Malta n tain ana ka-77 ni bowi botaki aban te aonnaba are karaoaki i New York, Amerika. E taku te rongorongo man ana aobiti te Beretitenti bwa karikani te reitaki ae tamaroa aei bon ana waaki te tautaeka aio ni kakoroa nanon ana waaki ibukin karababaan riki aron ana reitaki ma aban te aonnaba. N te maroro ae kakawaki aei are bon kaitaraaki naba ma bongin Malta ao uaia aba aika uoua aikai ni maroroakin baika kakawaki ibukin aia waaki n reitaki. E karaoaki te reitaki aio rinanon tiainakin te boraraoi i marenan ana Beretitenti Kiribati ae Taneti Maamau ao ana Minita ibukin aba i anena Malta ae Doctor Ian Borg. E a tia te botaki ni mwakuri ibukin te mauri ao katoki aoraki ni bukamarua bongin te mata n te aonnaba n te Bairiki Square ngkoananoa. Kanoan te bukamaro aio bon te tutuo n te mata, te rietata n raraa, te tioka ao aika matata iaon aorakin te mata n aron te waimata ao tabeua riki. Iai naba kiraati ni mata ke taian specs aika a tibwatibwaaki nakoia aomata ake bon ana bwai n tangira Kentaro Hono. Te boto n iango ibukin te bong anne bon Tangira Matam. E a tia te abamwakoro ae Tabiteuea Meang ni bukamarua aia bong taan reirei n te aonnaba n te Kanimabong n te wiiki ae nako. E ribotinna te ICW ikekei ae Karubea Robea nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e kaukaki kanoan te bong anne n te tataro n taorimaiaki ma taeka ni butimwaai, kabwarabwaraan te bong anne iroun te IEC ae Mwekara Tata, te maati, te katokabau, te korokeke, kamataku ao ai te anga kanoanga nakoia taan reirei are e kairaki iroun te IEC ao te meea ae Aberaam Koruu. N ana maroro te IEC ao e kaungai nanoia taan reirei ao komete bwa akea tokin te tamaroa ao ni kona riki are iaona. Rongorongon te Betebeke. E a tia Toromon ni kakea ana tua iaon te iti n totoko ibukin te COVID-19 nakoia taani mwamwananga. E a tia te tautaeka ni kauntaeka te tutuo rinanon te PCR test ibukiia koraki ake a tia ni karekei tatabeua itiia. Koraki ake a kan roko i Toromon ma a tuai itinaki a riai n akea manin te COVID-19 irouia ngkana a tuoaki inanon 72 te aoa imwain rokoia. E a tia n ribotinaki bwa te rinerine n tabeua mwakoron Vanuatu a manga reitinako riki e raka iaon 2 te aoa ngkai a bon teimatoa aomata ni katei rain ibukin aia rinerine. E karaoaki te rinerine ae katawe imwin kamaunaan ana auti n tei te aba aio n 19 n Aokati iroun Beretitenti Nikenike Vurobaravu imwain uotakirakean te kaoti ibukin aki onimakinan Bob Loughman are e a bon mwi ngkai ni Prime Minister. E taku ana itabon Radio New Zealand i Port Vila ae Hailea Bule bwa e rangi n uarereke te roko ni karibaoki ngke moaningabong ao ni mwaiti ngke bwakantaai iaon kawaina n otinako mwin te rinerine aio. E a tia temanna te aine i Samoa ni kabureaki n ana bure ni keweniia aomata bwa ngkoa ngaia te tia kamwakuri n te kinuanikai i tinaniku. E taku te kauoman ni kamitina ni bureitiman ae Papali Monalisa Siai Kesi bwa iai waniman aomata ake a tia ni kabaetangiia ibukin te aine aio ngke e keweniia bwa e na kamwakuriia i tinaniku ao n anai aia mwane. E kauring te kauoman ni kamitina aio bwa a na riai taratara raoi aomata ao n rinanon tuan te kamwakuri i tinaniku riki ngkai aio bon tiaki te moan tai n riki. Rongorongon aonnaba. Te maati ni kamangao ao ni kaitara nakon Beretitenti Xi Jinping ao tuan te COVID-19 iaon Tiaina e a tia ni waaki ngkai iaon Beijing tabeua te bong imwain kauringaan moan tein te Baati ni Kominiti. E oti n taian tamnei, tamnein uoua baena ni kaitara ake a kateaki iaon te buriti meang mai aon te kaawa aio. E a tia te maati ni kaitara aio ni kabaitiaki katokana irouia aobitia mai eta iaon Tiaina. E ngae n anne ao e teimatoa ni birirake mwaitin te waaki ni kamangao aio n atun kaawan Tiaina imwain waakin te kauring aio. E a tia ana tabo ni kanako bwanaa Jamaica ni katoki kanoan kaongora ake a na kaungai mwakuri aika aki raoiroi n aron kabonganaan drugs ao taian kati. Te tua ae boou aio e kaineti nakon te TV ao te rerio n raonaki ma bwanaan katangitang taian music. Te waaningare, kabonganaan te drugs ao kabonganaan bwaai ni kamamate n raonaki ma te tatabora aika a manga kona ni katanoataaki. E a tia te waaki ae boou aio ni kaitaraaki irouia tabeman taan anene are a taku iai bwa te anene bon katamneian te anua ni maiu. E a tia Buranti ni manga kanakoi kaeti nakon Tiaman n te moan tai imwin kainanoakina n te tai ae rangi ni maan. Te kaeti aio are e kanakoaki rinanon te baibu bon kanoan aia motinnano i marenaia aaba aika uoua aikai ibukin katokan te kanganga ni kainnanoan te korakora imwin katokana nakoia aban Eurobe iroun Rutia. E ngae ngke ti 2% butimwaakana ni katoa bong nakon Tiaman, ma aio are e rangi ni butimwaeaki iroun atun kaawana ae Berlin ibukin katokan te kanganga iaon te korakora. E a tia ngkoa Rutia ni bukinaki ibukin uruakin te baibu ni kaeti aio bwa a na anga ni kataereia aban maeao ke te West imwin ninian Ukraine irouna. Ao e a tia te ataeinimwaane ae 24 ana ririki ni maiu n anganaki tuana te kabureaki n uamatena ibukin ana bure n tiritiri. E a tia te tai ni mwaane aio n tiringiia 17 aomata n te reirei ae te Marjory Stoneman Douglas High School i Florida. N te moti are e otinako man te kabowi ao e riai teuaio n aki anganaki tuana bwa e na kamateaki ma e na kabureaki ni uaa matena. Aio are e karika aki kukureia aia koraki ma aia utu naake a tia ni buamaiuia. E na manga kanakoaki riki motikan taekan teuaio i nanon Nowemba 1. Ao akanne tokin rongorongo ibukin ongoraam man Bwanan Kiribati.